Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскайга идэһэ бырааһынньыга ыытылынна. Быйыл улуус хаһаайыстыбалара эти-үөлү бэлэмнээһиҥҥэ былааны ситиһэн иһэллэр. Бу сырыыга атыыга идэһэ, убаһа этиттэн араас продукция таҕыста. Тыа хаһаайыстыбатын дьаарбаҥкатыгар Уйбаан Уйгурап сырытта. Төһө да үлэ күнэ буоллар, нэһилиэнньэ хото сылдьыбыт. Биллэрин курдук ааспыт сайыммыт санаа хоту буолан, идэһэҕэ анаммыт сүөһүлэр үгүөрүтүк аһаан, үчүгэйдик турбуттара прилавокка сытар бородууксуйаттан көстөр. Эт продукциясынан быйыл бүгүн атыыланар. Уонна убаһа эттиттэн ис убаһа иһэ, сылгы хаана, убаһа хаана, оттон бары ити ис иһэ гинэ продукция барыта баар. Онон оттон бүгүн атыы эргиэн тэһин барыа дии саныыбыт. Дьон бу атыылаһааччылар эмиэ оттон кэлэллэр. Среднем убаһа этэ түөрт мөһө курдук, ынах этэ үс мөһө курдук, онон оттон Ити ити сыаналарга тэҥҥэ бары атыылыы тураллар. Хас биирдии тэриллиилээх хаһаайыстыба биирдиилээн ыаллар табыгастаахтык оҥостон, оҥорон таһаарар бородууксуйаларын элбэтэн, манна бааһынай ырыынагар аҕалан батараллар. Үчүгэй бөҕө буолла. Бэлэм котлет, бэлэм фарш, үөгэй. Бу маҕаһыыҥҥа иҥин биһиимэн ээх илдьибэт дьоҥҥо үрдээх үчүгэй мин буһуумка бөҕөтүн ылан турабын. Убаһа этэ үчүгэй баай эти ыллым итинтэн. Дьон-сэргэ ким төһө кыахтааҕынан сорох киһи миэстэннэн, сорох киилэннэн эти, онтон да атын бородууксуйалары атыылаһан, бэйэ олохтоох аһын амсайаары дьиэтигэр ыксаата. Тыа хаһаайыстыбатын департамена түмүк таһааран түбүгүрдэ, дьону-сэргэни үөртэ. Уйбаан Уйгурап, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ Хаҥалас улууһа.